esto? She lay there sleeping. I read the paper in bed. ¿Y para dónde llevará esta bolsa? No columns. There was this letter I read. If you like pina colada. ¿Y esto? ¿Por qué han hecho eso? Es que como solo teníamos un ventilador. ¿Cuál elegirías? Comenta a continuación y déjame saber. Suscríbete y da like si elegiste A. Suscríbete y comparte si elegiste B. Si elegiste se pasa el vídeo. Te doy 3 segundos para elegir. Queríamos utilizarlo los dos, por eso hicimos esto. Oh God, if you have Tecnología de punta.